Yesu, ya Allahu mwinyi urehemu ha ujimla, mwinyi urehemu nusu. Hatukuha uwo ikao hasisi umfarikisho djumwa ye mdruma wahahe, ili yake mhadharishaji waho ulemengu. Ikao yende mwinyi umilikifu waheze mbingu ne ardhwi, na kadjarenga mwana na kadjakana mshirika harumwa umilikifu, na haubuha ina hindru, na hashihususwisha muda mahusus. Sha warenge waungu badala yahahe, watsuumba hata hindru napvo waumbwa, wala kwatsumilikia ze nafsi zahao madhwara wala manufaa, wala kwatsumiliki nshida zosababisha wo mfo wala wo mnyeshi wala wo mbaithiwa. No wakufuru wamba, ye Kur'ani inu, yo tsi ye kati mbatso. Haipanga haridi hasaidilwa ni wandru wasaya uharumu iyo. Kumbe wadja na dhuluma na ndrabo. Na wamba, hale zaho wandru watrende, yazandziha zisomewa woye kasina djiyo. Amba, isisiwa nuwo ikao ngudjuo ze siri zaheze mbingu ne ardhwi. Na eka djarantsi uka mwinyi uhufiriliya mwinyi urehemu. Na wamba, yewo imtrume hindri, yalao shahula endao mo zindoni. Zabari yatsu sisi wadaika laka mhadharishaji ye naye. Hau zabari yatsu yere wa hazina, hau yatsu na bustani yo lidiyo harumwa iyo. Ni madhwalimu wamba, kamtsudunga ikati mndru yaremwa masahiri. Angalia eheli warema we mifano. Wapoteya wala kwana hushinda wahundre ndzia. Hatukuha uwo ikao eka ngwandzo hadjo hudjailiya zakairi raha nizo. Mabustani pvendao miro hutoni mwiyo. Yahudjailiye majumba ya kifahari. Kumbe wakadhibisha esa. Na riadadiye wao wakadhibisha esa. Djanda hala mndro. Ikao waono mahala ya hule, ngwadjo hwishiya ze mvume zahao ne mafiro yaho mrohoro. No wakati wadjo vuriziwa iho mahala pvasamivu ha ulimbwa silisi, ngwadjo ushemeleya mwangamiyo iho. Ngwadjo hambilwa, usiku wa leo inu mtsishemeleye mwangamiyo mdzima, sha namshemeleye mwangamiyo mwindji. Amba, izo kairi ha unde mbepvo ya milele, ikao wendza takuwa wanikiwa miadi yahayo. Ngedjo kazilipvwa zahao na maredjeyi, ngwaona haina wandzao harumwa iyo ha milele. Yo djumwa ye Mola wahaho, kedjarantsi uka miadi ya huzisiwa. Na dhukuru wo usiku yadjo hundjiliya nizo wakaho wabudiya badala ya Allahu yambe, anyi nde mwapotezo warumwa wahangu wanu hau wo ndo wadjipoteza ye ndzia. Ngwadjo hamba, utukufu wahaho, zo tsi zahatru horenga washirika badala yahaho, lakini huwanemesha wono wa baba hao, hata wasahau wo urumwa na wakaka umuyangamiya. Apve nge ngwadjo humuharayani uhusiana nizo mwambao, na kamna hushinda mwepve adhabu, wala mhundre msaada, na haina ndani ya dhulumu, ngaridjo humkumbarisa ye adhabu ndziro. Na karidjapveha mitrume kabla haho, ikati ndo tsoka walisha hula wende mo zindoni, na ridjailiya ye baadhwi yahanyu wake fitina wahe baadhwi. Yenga mdjo uswibiriya, ne Mola wahaho kadjarantsi uka mmoni. No watsoye hantsi wo mhondano nasi wamba, yeza habari ratsu sisi ziwadaika, hau za habari ritsohuona ye Mola wahatru. Hakika watakabari harumwa ze nafsi zahao. Warende hawa djewiri na tsena udjewiri wenda mno halisi. Usiku wadjo uona ye malaika, ko bushra ndjema idjo kana ye mafudjari wo usiku uwo. Ne malaika wadjo hamba, mzilwa, na tsena mzilwa watinu. Na ngaridjo hutsengeleya izo wafanya harumwa ze amali, rizirende gavale uha. Wandru wa mbepvoni usiku uwo, wadjuka harumwa makazi ya kairi na mahala hwema hokaya. Na dhukuru wo usiku ze mbingu zidjo upasuha ha mheyo maingu. Ye malaika yasisiwa ha msisiwa wa mfulilizo. Umilikifu wa haki wo usiku uwo, wahe mwinyi rehema, na ngudjoka usiku mdziro hahe makafiri, no usiku ye dhwalimu yadjo hula ye mihono yahahe ha madjitso, ngudjo hamba, ha, tsidjoka tsirende ndzia mi na mtrume. Ha, tsifude, Tsidjo kandjarenga mfulani hukaye mwandzani. Hanipoteza. Tsende hule nele beshele ya Kur'ani baada inidjiliya. Na shaitwani, kadjara mtru kamtsayiso ha mwanadamu. Ne mtrume hamba, ewe Mola wahangu, hakika ikaumu yahangu warenge Kur'ani inu dja upuuzi. Na he namna iyo, ridjaaliya haina nabii yake na adui harumwa ye mafujari. Sha ye Mola wahaho, ngukifiyo huka mwongozi msaidizi. No wakufuru wamba, za habari yatsusisiziwa ye Kur'ani ha jimla mara ndzima. Inamna iyo ili rithibitishe umo wahaho. Na riisome msomo wa pvenuha. Wala kwatsu hudjiliya na mfano, eka tsi ndo uka ngarihwereyawo ye haki ne fasiri ndjema. Wao ikao watsanganyiwa ha hwenda harumwa ye jahannama djumwa ze nyiso zahawo. Wao ndo wandru wa mahala ha shari, wapoteya ye ndziya. Na hakika rinika Musa ye shiyo, na ridjaaliya ye mwananya Harun, yake waziri msaidizi wahahe. Apvenge riwambiya wo waili ukaya, na mwende harumwa kaumu ikao wakadhibisha ze aya dalilu zahatru, dahiri wadanganya danganya. Ne kaumu ya Nuhu pvo wakadhibisha ye mtrume, riwazamisa, riwadjaaliya wake mfano haho wanadamu, na riandaliya ye madhwalimu adhabu nkali. Na riangamiza Ad na Thamud, no wandru wa Arras, ne ze uzale mwinyi wa baini hahawo, na wontsi piya riwaremeya ye mifano ya hadhari, na wontsi piya riwangamiza mwangamizo wa atimu, na wasaya wadja harumwa mdji ikao unyesiziwa ye mvua mbi. Ehe, ye kwadja uona, kumbe kwatsulindiya umbaithiwa. Nikawa huono kwatsu hurenga ikati ha mtezo hahamba, yewo indru Allahu yambeha ukaye mtrume, hatsodjoka karibu no ripoteza harumwa waungu wahatru, enge tsi lawo raswibiri hudjumwao. Itsi hale ngwadjo hudjuwa ikawa uno ye adhabu, ye ndopvi ye yapoteya ndziya. Ye kudjaona ye urengwe hawa nafsi yahahe ukaye nde Mngu wahahe. Ye kudjukoka wakala wahahe. Hau ngo hisabu ukawo wendji wahawo ngweshiyao hau ngwaona ankili. Ye hakika wotsi ye katsi zinyama. Kumbe hata wapoteya ndziya halisi. Ye kudjaona ye namna ye Mola wahaho yatsambaza she ivuli. Nenge hakuhandza, hadjo ushifanya shisimame. Kisha ridjaaliya le djuwa like dalilu wahasho. Kisha rishirenge hudja ohatru hambapvi hambapvi. Na wo nde yamdjaaliyani ye masihu hukayo nguo, ze ntsindzi hukazo uvumzi. Yadjaaliya wo mtsana hukawo nushur, mbaidhilwa wa mwandiso hayati wa usiku. Na wo ndo yapveha wo upepvo ha ubushiriya ndjema, kabla yahe rehema yahahe. Na ngarisisao madji ya twahara yangu haho mbinguni, ili rihuishe hayo ardhu ya hapva. Riyanose izo raumba, wo windji wa zinyama na wanadamu. Na riswarifiya baina hawo ili waeshelee. Sha wo windji waho wanadamu, waharaya ikati ukafiri. Nenge rikahandza, ridjosisa mhadharishaji harumwa haina mdji, apvenge mtsitwaye makafiri, na mwane jihadi nyinyawo he Kur'ani inu, jihadi hu. Na yende yabuliya ze bahari mbili, inu ya buruda ya djipvao, na yanu ya shingo ya nyongo, na hadjaaliya baina hazo, ha uhanyisi wa muhanyiso wa atimu. Na wo ndo ikao harumwa madji haumbu mwanadamu, yamdjaaliya nasaba ha damu na ndola. Na ye Mola wahaho, kadjara ntsi huka mshindzi, na ngwaabudiyao badala ya Allahu ye shitso uwafai wala shitso uwadhuru. Na ye makafiri hoka kinyume ne Mola wahawo, kwadjara ntsi huka wasaidizi wa shaitwani. Na karidja hupveha ya Muhammad, ikati ndo uka mbushiriya djiuzade, mhadharishaji, amba, mtsumuzisani zilipvwa, ikati ndo uka haina wandzo, yarenge ndziya yo hahe Mola wahahe, na tawakali yo hahe mkaha daima ikao ye kafu. Utukuze Allahu heze himida zahahe, na ngukifiyo hudjuwa ze habari zahe madhambi yahe mdrumwa wahahe. Ikao haumbu ze mbingu ne ardhi ne zilo baina hazo ha ntsihu sita. Kisha ha istawa, nge djumwa ya arshi, mwinyi rehema, apvenge muzisa ye umdjuo ndro. Neka wambilwa namsujudiye Mwinyi rehema, wo hamba, ye ndopvi ye Mwinyi rehema, dje, risujudiye wo uriamrishao? Na ngazitsingo wazidisha utukivu. Hatukuha uwo ikao hadjaaliya buruju nyora nkuu ho winguni, yadjaaliya taya ivuwao na mwezi uzagazao, na wo ndo uwo ikao hadjaaliya masihu ne mitsana khilafatan, mrengano badala ha udungana. Uwo ikao mwandzo yesheleye, hau yandzo yashukuriye. No warumwa wahe Mwinyi rehema, ndo wendao harumwa ye ardhwi hauna, utulivu utso wa mdjiono. Neka wadjinga wawarongoza nayi wo hamba mirongozi ya salama. No wapvitsao baadhwi yahe masihu ha usujudiya na uhimidiya djumwa ibada. Na wambao, ewe Mola wahatru, rehuse ne adhabu yahe jahannama, ba hakika ye adhabu yahayo kayidjaparo rantsi hwendeleya. Hakika iho ndo huihoka ya mahala ho tuliliya no baki. Na wo ikao eka ngwarumiyao, wo kwafanya israfi wala ututu, na wo kwatsu rantsi ukapvo hari yahe baina izo zo mbili, na wo ikao kwatsu omba mngu mdrwadji pvamodja na Allah, wala watsohuwa nafsi ikao Allahu haharamisha bali ha haki, wala watsohufanya zina, na haina udjofanya izo, ngudjo hondana na hukuma ya adhabu. Ngudjo eneziziwa ye adhabu usiku wa kiyama, yake iho djumwa huvungulwa. Badi wo watubiya wafanya amali ndjema, wao Allahu ngudjo badili ze mbi zahao ha ndjema, na Allahu kadjarantsi uka mwinyi uhufiriliya mwinyi urehemu. Na haina yatubiya yafanya amali ndjema, bahi hakika hatubiya, ha uredjeyi ha Allahu na tauba yakubaliwa. Na wo ikao kwatsu towa ushahidi wa ndrabo, neka ngwapvirao harumwa laha, wo upvira ha hishima. Na wo ikao, eka wesheleziziwa ze aya zahe Mola wahao, wo kwatsu baki mabubu wala wafu mashishiyo. Na wo wambao, ewe Mola wahatru, ripvesha uburudisha ye matso harumwa wandruwashe wahatru no uzale wahatru, uridjaaliye rike maimamu mfano waho walo na takwa. Wao ndo wadjo hulipvwa le fuko la daraja ya juu lahe mbepvo hizo waswubiriya, na ngwadjo karibisiwa iho ha ntrosa na mrongoziwa wa salama. Ngwadjo hubaki iho milele. Iho ndo hema hoka mahala ho tuliliya no baki. Amba, ye Mola wahanyu hadjokana haja nanyi ne ndrini eka tsi nde ze dua zahanyu. Sa nyi mkadhibisha, apvo nge wo mkadhibisho wahanyu ngudjo ubaki nanyi.